Amwe ma atongoi ma makanisa kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩmaweta ta vena vata wa ngwatanĩo ya makanisa vaa nthĩ ya Kenya kũkĩlya wasya na kũneena na wasya ũmwe, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ meũweta nthĩ ya Kenya ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna mũno. Atongoi aa nĩmeũweta ta vena vata wa wasya wa makanisa kũkĩlw'a nĩ kana kũmatetea ene nthĩ vala meũweta kanisa ta wĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtetea ene nthĩ. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Atongoi aa nĩmaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta, wĩvo ũla wa ũiiti vala ene nthĩ maingĩ mena kĩĩo kya kũkwata ũiiti mwaĩlu ĩtina wa NHIF kũeka ũthũkũma, na vala ona oyu system nzaũ ya SHA ĩtanambĩĩa ũthũkũma katĩ wa mathĩna kĩvathũkany'o. Wethukĩĩsya teyo nene vandũ vetawa Mwangeni, nikakuta kuna shida nyingi. Watu wanaongea, wanasema hii kitu hawaielewi. Mayũkĩmanya. Kwoou kĩndũ kĩĩ kya SHA, even president ndakakĩsembethye mĩtũkĩ. Twĩũlea maũndũ mevĩndũka. Twendee, maũndũ twendee kũvĩndũka, lakini nathi kavola. Let him go slowly. Ndakasembe. Vai vandũ twendete Kenya, vai vandũ twendete. Na Kenya ithyonthe twĩ na thĩna, vai na mũndũ wĩna mbesa, na nĩtũkwenda president akũne syĩndũ na utaratibu pole pole. O ta ũu nĩmeũweta kana mũvango wa serikali wa kũtea ĩmwe ya malĩ ya serikali kwĩ adani ta mũvango ũte na ũseo kwĩ ene nthĩ, vala mathingĩlĩĩla vata wa kanisa kũkĩlya wasya na kũtetea mwene nthĩ. Nĩtũũlea nthĩ yitũ ĩkwotw'ĩka mũtavo kũkontroliwa nĩ nthĩ ila ingĩ. Ũndũ ũũ nũndũ wĩ nthoni mũno, na nĩngũkũlya mũsumbĩ asũanĩe ĩngĩ na ĩngĩ, na ndongoi syonthe sya makanisa syĩtĩkĩle kũneena na wasya ũmwe, nĩkwĩthĩa ũkethĩa wĩ ũndũ wĩ nthoni mũno. Nthĩ yitũ yĩũtavwa na atongoi ma kanisa makilĩtye, nũndũ Ngai nũtũtũmĩte na nũtũnengete mandate ya kũsisya na kũlũnga kw'onthe kũla kũtonya kwĩthĩa kũkwenda kũlika thĩna. Nthĩ yitũ nĩkũlika thĩna, ĩlika thĩna na nĩ thĩna ũtakauma mĩtũkĩ. Nĩtwaĩle kũkĩla, kanisa yũkĩle, mapasta, mabishop, mekokĩlya, meke kũsyaĩĩsya nthĩ ĩkĩthi naĩ. Ve na mabishop mevo, senior clergies, more senior than us. Mekakilye, mokĩlye wasya, maneene syĩndũ ino, kanisa ũkaneena na wasya ũmwe, syĩndũ sya SHA, syĩndũ sya adani. Mbingĩ, na ũkethĩwa twatw'ĩka ngombo, nũndũ tũkethĩwa tũte na vinya wa kwĩyatha. O na nĩvevika vandũ wĩsa ĩthĩa nthĩ yitũ ya Kenya, twethĩwa tũte na freedom ya kwĩ control kana kwĩka maũndũ maitũ. Kwoou nĩ ũmwe katĩ ka atongoi ala metĩkĩlie kũũngama na mũsimamo ũmwe wa kũlea nthĩ yitũ ĩũnenganwe. Na mũsumbĩ na ambunge maitũ, umaalũkyei mawasya na sisyai vaasa, ekai kũsisya vaa mũthenya wa ũmũnthĩ. Sisyai vaasa, nthĩ yitũ ndĩendee nesa na no twĩtĩkĩla tũũngame na mũsimamo ũmwe, o na etha kwĩ na thĩna. Sisyai nzĩa ĩngĩ mbadala, ti kũthoosya nthĩ. Na kĩngĩ, o na nĩkĩ atongoi monthe ma makanisa mwĩtĩkĩle kũneena na wasya ũmwe kana vai nthĩ ĩkũnenganwe na vai industry o na ĩmwe yaĩlĩte kũthooesw'a andũ ma nthĩ sya nza. O na Ngũripota Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.